nakayat na gayong ti ad tuloy ti adbasa mo. Adalagitay kan iso nga road nga adda tayo iti diang iti city government of Lawag. We are so thankful nga ito nga dito ket na sinuportahan ni Mayor tayo itata Honorable James Bryan Alcid nga dagiti ket maikan dagiti nga ubing iti at sang kabasit tay kunakon it's a minimal amount nga amutay met dete 500 ket no awan talaga ti kwartam nakarigrigat it's so hard nga magbirok iti kwarta di nga taket dagitoy nga sang kabasit nga maited tayo ket adda nga tamet napintas nga pagbanagan na aglalulog iti ubing nga amo tayo met nga they are zero knowledge when ket iiso nga kayat mi nga i-widen iti understanding da and how to protect themselves no kan kasano da nga agtuloy deti journey da as responsible yang matters.